Vegeta! ¡La pelota rebota como un resorte! No quiero jugar más, Goku. No es tan divertido. ¡Ya sé! Voy a entrenar la lavadora para que sea más rápida. ¿En serio, Goku? ¿Vas a entrenar una lavadora? ¡Mira, Vegeta! ¡Está volando! ¡Ay no, Goku! ¡Está volando por toda la casa! ¡Wow! Eso fue más emocionante de lo que pensaba. Goku, esto es un caos. ¡Ups! Vegeta, te tocó un golpe de entrenamiento. Esto no es entrenamiento, Kakarot. Cuando te vea entrenando, te enseñaré cómo hacerlo bien. ¡Vamos, Vegeta! ¡Solo es un juego! ¡No te pongas tan serio!